Dim am bwy oedd yn iawn, nac yn gyfiawn, dim ond pwy sydd ar ôl. Ac os y medr gychwyn un bore Gwener gyda gair o gelwydd, mor, mor, Mor hwyr. Mae'n gorfod gorffen yn gymen o gelain efo'r gwir. Amynedd ac amser. Y ddau filwr hyna'n bod sy'n tystio, tasa'r meirw o ben yr orsedd yn gallu siarad. Ni fyddai rhyfel mwy. Oherwydd trosedd yw. Ac mae pawb a'i gwelodd yn dal i'w weld tan ddiwedd y byd. Maen nhw'n deall na all bido gwneud dyn allan o hogyn. Dim ond cynnau ofn ysbrydion yn llygaid dynion. A straeon y meirwon o'u clywed yn y caban yn dychwelyd. A allai ladd pob lladd yn llwyr. Ni all y byd fod yn fwy na byd, yn fydol ac yn fythol ffôl. Ond y mae mesur amgenach dyn i'w gael yn y modd y mae'n gwisgo grym ac yn byw gyda'i bŵer. Ac yn ei allu i ddeall fod heddwch gwael yn waeth na gyrru'r bechgyn yn goch eu gwaed i'r gad. Ar y maen hwn sy'n grwm o'n henwau, yn gynion lleddf ac yn llwch, y mae pob Duw yn gelain, oni bai am Dduw rhyfel. Ac nid oes neb, neb ond y rheini y cerfiwyd eu henwau yn annwyl gan ddagrau, wedi gweld diwedd rhyfel erioed.